Kwpal adiya. Mar wngkha, mar wngkha. Hoi. 30 November salmari cha salo borom gwnang Paritosh Debbarmani saktharma bai bini sak baithangni ajima rang khibiwi chini maya gwnang Tiprasarokni aroni hakchal sampa bebak jagani chuknai nukhungni iri chumrokno bo sak baithang thumwi naharwi chini Tipra dophani bising bosongo tongnai basra lukurokno thangwi bagwi riwi kha ri chumrokno. Kaisa kaisa kamini borokrok bini o bagwimani ri chumno manwi belai kheno kha phurjagwi yachak laikha. Kaisa kaisa kamini borokrok seklaiwi rok se nahalaija sio, sakni bagwi nukhungni borokrokni bagwi belai nangkukmani dara twi. Abono nugwi mwnwinani eba jolinani mungsa kwrwi, tamo khe chwng bini logio koktwma thumnani thangtani abo hai seklaiwi naharma nugwi bwkhao se teisa mokolni mwktwi narwgwi manliya. Belai khe khairok susu mokolni mwktwi yorwi klainani kok. Tabukni o jorao se tabukbo chini Tipra dophani borokrok bwswk birman biyalo ma tongjakho hinwi uansugwi. Abono nugwi chini maya gwnang borom gwnang Paritosh Debbarma borokni aro haino hai teibo ri chum kwbangkuk tlangwi riwi phinai hinwi bwkha swlwkma bai kok kwcharkha. Tei aboni logio chini Tipra dophani chuknai maya gwnang takhuk tei bukhuk songnobo yapri manjugwi logi rinani bagwi koikha. Tei kebo ri chum kwcham kwtal tei rangkhok puisa riwi chubanani muchungwi tongkhe chubawi mano hwnwi bo bai kwrwngnani bagwi bini kokduk lombor rikha. Bini kokduk lombor wngkha 6909995556. Kwpal adiya. Motao. Oi, adiya, adiya. Mar wngkha, mar wngkha. Hoi. AORF ni Company para o chwng phaikha. Miya chwng je ri thumwi naharmani, o jaga o borok belai nangmani bai nukha seklaino nahalaikha borok, do bepar ya. Borokno teibo tubui riphaino bwskangni salo. Tei borok obo hai khe khusi khe nahalaimani bai ang bo khusi no. Tamo khe bwskang salo borokno teibo tubui riphainani bagwi ang chaitoknai. Hambai je rinairokno tei naharnairokno bo paiphlaiya. Bo kami o tini baksa? Tini puila o chwng thangkha Kanchan Chorani Hajradon para. Hajradon para o aro kwchang kwchang khe no nahalaikha. Hwnkhe oro belai borok bangmani bai, belai borok bangmani bai oro kisa seklairok nahalaimani nukha. Jak bwskang salo borokno teibo tubui riphaiyano ang. Hwnkhe obo hai khe seklai nahalaiyaui borok kwchang kwchang khe no naharthung hwnwi ang borokno kok kwchang. Oro lukurokni borok tamo nangkugwi tongmani hai khe. Belai kheno nangkugwi tongmani nukjakha. Aboni bagwino borok kisa seklai philai khe nahalaimani nukjakha. Belai kha khamo omo hai rokno nukjakha. Ya, phainai salogo norok nwng bai teibo kwrwngjak rok tong amde hai khe bakjakmani hai khe ba. Tongo, abo hai kwbangma rohornai rokbo tongo, borokno bo ang teisa rinai. Acha, acha. Borokno.